Ngarang thokiba kautuki thodokta Leikhidrabi NG Surbala Meesi ga mari Leinana Jac Shemkhre JAC na tongan warep taret laukibaga loinana warep sing THABAK ONTHOKTRABADI Surbala gi thawai yaudraba HANGCHANG LOUROIDOURI Surbala Meesi ga mari Leinana ngasi fayang kaitel da lamdam adugi pradhan yauna miyamgi apunba mifam ama pangthoklaba matung JAC against the brutal killing of NG Surbala by Kuki terrorists in Kautruk haina mingthonba JAC Shemkhre Masiga iroinana ngarang Kautruk ta chatharakiba drone bombing da chenaba Kuki Khutlai Paiba Shing Pung Kunmarigi manungda faba yauna Manipuri Assam Rifles LOUROIDOURI fauba NG Surbala gi thawai yaudraba HANGCHANG LOUROIDOURI haina Meesi asiga mari Leinana semkhiba JAC gi convener Ningthaujam Popilana Fondurukli Popilana Makhachana hai ngarang thokiba thodok aduna ahanba thodok nate loinana aroiba oigani haibagi wafam su leite oirakliba irang asigi chap chaba warushin ama purakpa amade Makhachana asigumba thodok asi thoktanaba JAC na akanba warep taret lawre warep sing adude Manipur leingakna Kuki terrorist singi mathakta khudakta action nakhotpa ngasi dagi pung kunmari ki manungda ngarang attack ta chenaba Kuki militant sing phaba center na Kuki lalhauba singa chathanariba su khudakta handokpa Assam Rifles Manipur gi leimai dagi lothokpa leingakna ngasi dagi hoduna chingkhong da leiba maitai taba mapam singda ahenbe state force thamduna ngakpa Leikhidrabi gi imung amadi asokpa singi tekjak leingakna puba haibasini Hairiba demand sing ase leingakna THABAK to onthokpa ngamdrabade akanba khongjang changsinnaba haina su warep laure haina mangna makha chakhi Honorable Chief Minister su tampakta kakta action utpa ngambado madugi action du makching da utpiu Kuki area da su utpiu rule of law ngakna leihanbiu haibase masi jo aikoi gi taraf tagi akoi thamjage ba natragadi aikoi kakta siraga aikoi kakta mangjaba loijing loya da leiba aikoi mayam kakta wahauba tampakta leiba akoi kakta wahauba chingdagi makhon thorakpa combing operation awa anana amka tampakta pibi ba sise adum akoi gi paliba sarkar jigi oina mathauna phudokpa moina akoi mayam si tawra leire ba